Finalmente è arrivato il signor Conte Ecchemi qua, mazza papi Ma tu lo conosci? Er nonno del nonno del nonno del nonno del nonno di tu nonno? No, io mi sono fermato a mio nonno Fernanda? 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 Ah, Fernanda! Ah, tu stai venito! Ah, dai! Anna, mondo te pare E basta che sto con te Su una montagna al mare E basta che stai con me Bello amoreto mio Con l'occhio malandrini Già c'hai le bollette alle garzoni Questi balli popolari sono davvero pittoreschi Per me più volgari che pittoreschi Un bel pompelmo di prima mattina è proprio quello che ci vuole Come di prima mattina? Perché lei non se lo fa mai fare un bel pompelmo di prima mattina? Oddio, se capi E se permette tu che Sina Gli ricorgo pure il guanto Sbriga da chiude Se non scappa il leone Ma te ti ha mai muzzicato? Beh, no Ma se lui innervosisce Ieri sera a Moamed Gni ha ciungato una mano Tanto Moamed è ottomano Una mano più Una mano meno Perché fermarsi al ricordo Quando ti posso avere in carne e ossa, Elisa? L'eccitazione So com'è Ma cosa fa? Mi lasci? Elisa, ma che fa? Mi sguscia via così Non si disturbi, sono quasi arrivata Pure io ero quasi arrivato Poi Mio caro Tomeghe Qui a Roma da noi c'è Un falso conte nobile Che da solo fa per tre Italiani Mi metto pure la corona Italiani Lui parla alla sua maestà Tacchia primo Basta con i sacrifici Lacrime e sangue Basta Io vi prometto Un milione di posti di lavoro Ti nomino Motu proprio Conte Contento E' Fernanda Che cosa? Ammazza che febbre alta che ho Sento pure oggi E vabbè Io ce sto Prego Ho deciso Faccio l'amore con te Mio caro Tomeghe Mio caro Tomeghe Sor Principe Sor Principe Sor Arvaro La Francia ha perso Avemo vinto Sor Principe Sor Arvaro Da' je A bufauze Qui se manca A me di c'è Pure la cosa A tu che sei una cosa che mi pare di apri Ci fissa sul pisello Il pisello Il pisello Gertrude un po' di contegno E si a Gertrude che cazzo di... Ci fissa un po' di contegno E si a Gertrude un po' di contegno Un po' di contegno E si a Gertrude un po' di contegno Più ne acquista più ne vuole Si sente solo principe Che cosa dovrei fare? Mettermi a lavorare? Francia e Volcala Tutta il più Ana Banzanella Piate per i calorni vostri Nobili Tiè E annatemene tutti Vabbè Non proseguo perché sono un signore Ve saluta Erconte Tacchia Grazie a tutti. Grazie a tutti.